Martin, ütlesid ühe lause ja terve Eesti on kihama löödud. Oled jõudnud ka ERR-is avaldatud näidendi, siis kuidas kommenteerid? No see lause tõepoolest ei olnud väga pikalt peatunud me selle Viljandi koosolekul. Eesti presidendi valimistest rääkisime küll põhjalikumalt ja Marina Kaljuranna siis kandidaadi sobivusest või mittesobivusest ka põhjalikumalt, aga üks, mis ma siis seal mainisin, oli see, et meie jaoks on ka vastuargument see, et ta ei ole eestlane, ehk ta on venelane. See ei ole nüüd mingisugune hukkamõistev või süüdistava tooniga öeldud asi, vaid lihtsalt tõdemus ja tõdemus sellest, mida ta ka ise on enda kohta öelnud, et ta peab ennast venelaseks. Me oleme rahvuslik erakond, kelle jaoks rahvus ei ole lihtsalt mingisugune sõnakõlks, vaid omab olulist osa nii poliitilisest mõtlemisest kui identiteedist. Ma olin väga hämmastunud sellest, missugune tohutu plejaad ja eugeenikuid meil Eestis on, kes kõik hakkasid grammiga kaaluma verepuhtust siin minu enda suguvõsas või Mart Helme suguvõsas, et meie jooks ju ei ole kunagi, me ei ole kunagi taga ajanud tõupuhast eestlast või arvanud, et me leiame selle geneetiliselt õige eestlase. Me räägime ikkagi rahvusest, rahvuslusest kui identiteedi osast, kui kultuuri juurest ja siin on ikkagi, see on ju subjektiivne tunnetuse küsimus eelkõige. Nii et mulle kogu see nii öelda skandaal ikkagi tundub, et on väga selgelt koordineeritud ja initseeritud rünnak, ühteaegu nii minu isiku pihta kui ka terve erakonna pihta ja selle taustaks on meie erakonna pidev vaikne tõus siis populaarsusredelil. Üks markantsemaid kommentaare sellele oli võrdõiguslikkuse voliniku kommentaar, et tegu on seadusrikkumisega. Siis loomulikult ütlesid sõna sekka nii sotsid kui ka sotside ridadest pärinev president Toomas Hendrik Ilves. Kuidas neid kommenteerid? Ma võrdõigusvoliniku nii-öelda lagedale tulemisega minu mõelest märgiti maha uus piir Eestis, kus tehti puust ette ja punaseks ja kasutatigi sellised sõnu, et tegemist on keelatud tegevuse seaduse rikkumisega, ehk siis rääkida kellegi rahvusest, öelda, et minu poliitiline eelistus on eestlane rahvusena, on kriminaalne, on keelatud, on lisapakast arvates karistust vääriv. Ja see tähendab, et me elame riigis, kus ei ole mõte, südametunnistusega sõnavabadust. Vähemalt enam ei aktsepteerita seda niisugusel moel, nagu me siiamani oleme asjast aru saanud. Nüüd jah, Ilves siin võttis sõna kadaka aarialususest. No ma ütleksin, et Ilves, kes on ju puhas kadaka eurooplane, kes on korduvalt häbenenud Eesti rahvast ja ilmselt häbeneb ka oma rahvust, tõenäoliselt lihtsalt ei saa aru, millest ma räägin. Ja kui saabki aru, siis kasutab tekkinud või tekitatud skandaali selle jaoks, et selgelt sisepoliitiliselt ühte siis jõulisemat opositsiooni erakonda materdada. See ei ole kindlasti presidendi roll Eesti põhiseaduse mõttes, aga selline meil ta praegu on. Ja üks põhjus, miks me Marina Kaljuranda ei taha Eesti presidendiks tulevikus on see, et Marina Kaljurand sarnaselt Ilvesele on Reformierakonna poolt paika pandud mugavuskandidaat, kes tõenäoliselt samamoodi hakkab tulevikus siis sisepoliitiliselt protsesse võimalikult aktiivselt ja võimalikult ühekülgselt mõjutama. Kui EKRE-ga tahaks liituda keegi tõupuhas venelane, Aserbaidžaan, tatarlane või keegi teine Eestis elavatest vähemusrahvuste esindajatest, kas ta on teretulnud? No me tõuvabereid ei küsi kelleltki, seda me üritasime teha selgeks juba eelmisel nädalal. Meie ridades näiteks on ju mitmeid teisi rahvuseid, see sama Aseri rahvuse esindaja, kes kandideeris ka meil nii riigikogus kui kohalikel valimistel, kes on Eestis sündinud ja Eesti kodanik ja kes on meie erakonna liige selle tõttu, et ta pooldab meie erakonna seisukohti eelkõige siis traditsioonilise perekonna kaitsel ja kes ei saa üldse aru, miks ei peaks Eestis elavad teise rahvuse esindajad rääkima eesti keeles näiteks. Ja meil on ka muide tatarlasi, nii et selles mõttes küsimus ju ei ole üldse selles, ma pigem isegi ütleksin, et võibolla kõik teised rahvused saavad sellest asjast paremini aru, see mida me nägime ju, ma kahtlustan, et kui oleks olnudki küsimus näiteks tatarlasest või aserist, siis ei oleks taolist hüsteeriat tekkinud, sest et just see nii-öelda vene rahvuse teema on meil muudetud siis kuidagi poliitilise korrektsuse eriti hellaks teemaks, et kõigist teistest me võime, aga venelastest me ei või, ehk siis
ehk siis Eesti riigis tuleb välja ikkagi, et venelased on see kõige erilisem rahvas. Aga mis mind väga häirib, niisugune mõtteviis. Aga korraks tagasi tulles selle alguse juurde, kus me rääkisime siis kunstilisest kujundist ERR-i kodulehe küljel. No, ma olen korduvalt võtnud väga jõuliselt sõnavabaduse kaitseks ja arvan, et iga inimene peab saama ennast väljendada nii nagu ta tahab ja mul ei tuleks pähegi, et ma ütleks mõnele inimesele, et ära kirjuta nii, ära arva või mõtle või ütle nii. Nii et selles mõttes ei ole küsimus. Küsimus on selles, et kas ERR kui maksumaksja rahastatud ja väga selgete reeglite järgi tegutsev riiklik asutus, avalik asutus, peab tirageerima kõike. Et kas iga andetu sõltuvuse ja enese haletsuse käes vaevlev mingisugune hakatis, kes midagi paperile viskab, peab saama eetrit ERR-is. See on tegelik küsimus. Ja, et milliseid, mis on nende valikukriteeriumid, nad ühte taolist asja avaldavad ja teist taolist asja ei avalda. Ja noh, me kõik ju näeme mustrit, et ERR teeb nalja alati rahvuslike mõtete ja aadete üle. Ilgub ja mõnitab alati, eks ole oma nii-öelda naljasaadetes, mis ei ole alati kuigi naljakad, aga hea küll, see on ka maitse küsimus, aga see on alati kõik ühekülgne. Alati tehakse, võetakse nii-öelda siis konservatiivsete ja rahvuslike jõudude kallal ja mitte kellegi teise kallal, nii et noh, siit joonistub välja väga selge kallutatus, väga selge poliitiline agenda ja see ei ole lubatud seaduste ja ERR-i enda reeglite järgi.